oleh Yang Mulia Kiai Haji Khotibul Umam. Beliau selaku Mudirul Ma'had Madinatul Ilmi Torjun Sampang. Namun, sebelum dua buah acara kami haturkan, kami selaku pembawa acara pada kesempatan sore hari ini, mohon maaf apabila ada kesalahan, karena kami selaku insan yang biasa yang tak lepas dari kesalahan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dâ' salèrana bâkto kaator. Coba sè lembâ' ya adâ'ân, Kadu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Torè adzikir, mantan ma'lè bânnya' ollè barokah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Bilâ enga' sabbhân arèna, dâ' bâkto ècabut nyabâna, pas dâremma rassa sakè'na, ghun mèkkèr ta' kowat rassana. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. È ka'dinto bâdâ parkompolan sapala'an satatangghâ'ân dhemmi nyoprè ridho Pangèran bân syafa'at Nabi Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Orèng lebur pangajiyân. Lebur ta' lebur? Tandhâna orèng salamet nèka dhâbuna Kètab Al-Qur'an, kètabbhâ Nabi Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Islam aghâma kaulâ, Muslim tarètan kaulâ, Kètab Al-Qur'an pètonjhu' kaulâ, Nabi Muhammad panutan kaulâ. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah. Sadaqa wa'dah. ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد، الذي لا ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. القائل في حديثه الشريف: من نكح لله وأنكح لله فقد استحق ولاية الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ashabal kiram, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiai, para seppo. Panglangkong akhinal mahbub Kiai Haji Ilyas sè ampon hadir è tengnga-tengnga kita, sè abdhina sanget amolja'aghi. Sadhâjâ para kiai, para seppo, para asatid wal ustadzat, panglangkong sè hadir è ka'dinto majlis, panglangkong akhina fillah, Al Ustadz Syafi'i, sè abdhina sanget amolja'aghi. Ta' katèngghâlan sahibul hajah, sahibus surur, Bapak Bawi wa zaujatihil karimah, Sun. Sun apa Sul? Sum. Sum. Sun Pasèra? Sumria. Sumria. Bân sadhâjâ mempelai berdua sè dhân kaulâ sanget amolja'aghi. Instansi pamarènta, utamanya Kepala Desa Pulmata beserta perangkatèpon, Porè, Kepala Desa Porè beserta perangkatèpon sè abdhina sanget hormati. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin muslimat, mukminin mukminat. Dhân kaulâ yakin sè hadir sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Jhughânan dhân kaulâ sanget amolja'aghi. Partama-tama ngèrèng areng-sareng amojhi bân asokkor. Amojhi ngalem dâ' ajunan Allah, asokkor berterima kasih. Kalabân areng-sareng maos kalimat alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dhân kaulâ sareng ajunan èkasokanè bi' Allah. Èparèng kabârâsân, kasèhadhân, kasempatan bi' Allah, sehingga sempat aghi-lèngghi, along-polong, bertatap muka è ka'dinto majlis. Majlis sè molja, along-polong bi' orèng sè molja, è dâlem acara sè molja, è dâlem bulân sè molja, mandhâr dhâddhi orèng molja. Amin. Amin, Allahumma. Amin. Amin. Acara ponapa ma' molja? Acara walimatun nikah, salameddhân parkabinan. Bânnè salameddhân mantan, mon mantan napa ca'na ghun pak-rampak. Èngghi ta' èngghi, parkawinanna sè èsalameddhin. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, la kalabâdâ ulama sè adhâbu, parkawinan nikah sè bhâghus, sè molja, sè andi' keistimewaan bânnya', tamaso' akabin è bulân Syawal, tamaso' mangkèn. Ca'na Madhurâ bulân Sabâl. È bilâ sè akabin mantan nèka? Bulân Rejjeb èngghi. Sè akabin mantan bilâ? Bulân Rasol. Oh, la abit ya, alhamdulillah. Marè akabin langsung apolong, ghi? Aduh, la marè, la. Mon ta' ontong pelet polè satèya. Èngghi ta' èngghi? Ta' napa, kaulâ serrèng. Kaulâ serrèng apangajiân, pangajiân mantan. Ternyata mantanna dhâng-kadhâng ngandung 5 bulân. Marè kaulâ, malahan toman dhân kaulâ bâk rajâ kandungnga. Sekitar 7 bulân nèka. la, salameddhân duwâ' la mala, dobel. Salameddhân nikah, salameddhân pèlèt. Èngghi ta' èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli. Kèng coma bâdâ ulama adhâbu, akabin sè cè' bhâghussa bulân Syawal. Bulân Syawal ca'na Madhurâ bulân mangkèn. Èngghi, alhamdulillah, saat mangkèn, insyaallah, tangghâl 21, ghi. Panèka, ghi' bâdâ bulân Syawal. Jhâ' bisa karowa akabin è bulân Syawal arè Juma'at. Anapa mon arè Juma'at, arè Kemmès? Anapa mon arè Kemmès ma' bhâghus, polana kadhâgghina malem Juma'at pas lon-kellon? Alhamdulillah. Èngghi molja malem Juma'at. Kabecce'an pertama malem Juma'at, apolong pertama malem Juma'at. Juma'at nèka Sayyidul Ayyam, Ghustèna arè. Palèng molja è dâlem samènggu Juma'at. Sampè' bâdâ rèng matè malem Juma'at bân arè Juma'at, usima min fitnatil qabri. Salamet dâri partanya'an kobhurân. Salamet dâri partanya'an malaèkat. Apabila salamet dâri partanya'an, otomatis salamet dâri sèksaan. Sabâb sè èsèksa ètanya'aghi ghâllu. Mon partanya'an lulus, salamet dâri sèksaan. Mon partanya'an ta' lulus, maka bhâkal èsèksa. Maka orèng matè malem Juma'at otabâ arè Juma'at, ma' kodhu èsèksa. Partanya'an tadâ', salamet. Alhamdulillah. Terro ta' terro? Terro ta' terro matè malem Juma'at bân arè Juma'at? Adhu, la para' la, korang bârâmpa arè. Dhâggi' malem Kemmès. Adhu, kana' lagghu' malem, kana'. Ma' cè' kabhurun. Èngghi, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa mon bulân Syawal ma' cè' moljâ neng akabin? Ca'èpon ba'dul ulama nèka. Pola mon bulân Syawal, cè' saèna polana sè tapangghiyâ bi' pasa'an korang sataon. Dhâddhi nyaman ta' terikat bi' pasa'an. Nyaman mantan nèka sataon acakomèyan sèyang malem. Alhamdulillah, nèka mon akabin bulân Syawal. Mon akabin bulân Sya'ban, pasa'an rang-korang pa' arè nèser. Sebentar lagi pasa'an la ta' bisa lon-kellon sèyang. Sèyang ta' ollè, ta' ollè. Lebbi mubasyarah. Dârâmma mubasyarah ko', atemmo kolè'. Padâ ta' akalambhiyân lon-kellon sèyang asahwat. Dârâmma padâ ma'siyat kèya makè lakè binè. Dhusa. Jhâ' lon-kellon ghi, maka ta' kèdâ, pola bâri'-bâri' lon-kellon pola. Èngghi ta' èngghi? Jhâ' lon-kellon, mon atemmo kolè' mubasyarah, lon-kellon sèyang è bulân Ramadan. Pas asahwat, padâ ma'siyat kèya dhusa ghi. Èngghi apa polè pas ajima' sèyang è bulân Ramadan? Iyâ, bhâtal pasan. Bhâtal ta' bhâtal? Iyâ, jhâ' la ajima', bhâtal. Nèka. Nomer duwâ', dhusana rajâ kèng bânnè zina. Nomer tello'. Nomer tello'. Tindakan dâri hokom berrâ', usaha ghântè'èn pasa 2 bulân ros-terrosan. Ta' ollè ambu. Ta' ollè pegghâ', pegghâ' è tengnga'na ghi' terro dhi-adâ' polè. Adhu, sossa ta' sossa? Berrâ' ta' berrâ'? Iyâ, jhâ' lon-kellon ghâllu jâ-kajâ. Jhâ' sampè' ajima' sèyang bulân Ramadan. Apalagi cè' tampana dhâggi' marè buka la mangkat ajima' ghu'-ghângghu' ghâbây tambâna amis. Alhamdulillah. Ollè. Mon sèyang ta' ollè. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Maka sangat pantes perkawinan ibadah èkemmit kalabân ibadah pangajiân, shalawat, bân èn-laènna. Sangat pantes, sesuai. Bân tamaso' sa'at mangkèn nèka, sokkorra towan roma Pak Bawi sakeluarga. Sabâb Pak Bawi bânnya' ngollè nè'mat dâri Allah. Èsokkorè. Nè'mat ponapa? Iyâ bânnya' jhâ' la nè'mat. Bhâdhân sehat, nè'mat, nè'mat ta' nè'mat? Bhâdhân jembhâr, nè'mat, nè'mat ta' nè'mat? Nè'mat. Ngakan nyaman, tèdung nyaman, ngènom nyaman, nè'mat ta' nè'mat? Ghâjâ nè'mat, terutama Pak Bawi. Ana' binè' èparèngè paju lakè. Ana' binè', ana' lakè'? Binè'. Èngghi, makè ana' lakè' bâjâ binè' nè'mat, sokkorè. Èngghi lebbi pas abinè sesuai dengan harapan. Rèng towan jembhâr kabbhi sakaluwarga. Apa nè'mat? Nè'mat. Apa polè ana' binè' paju lakè, bânnè karo ghun nè'mat, sokkorè panèka. Lebbi zaman kabudi panèka, rèng lakè' sajân malarat. Arapa? È akhèr zaman nèka alamatus sa'ah, katengngara kiamat. Bilâ zaman akhèr ghu', rèng lakè' sakonè', rèng binè' ngarbung. Bânnya'. Sampè' rèng lakè' sèttong, ca'èpon olama sè pantes abinè 50. Bânnè pas ollè, artèna èokor bânnya'an rèng binè' bân sakonè'an rèng lakè'. Mon dhurin bânnya'an rèng binè' è akhèr zaman. Bânnè pas ollè, sè pantes rèng lakè' sèttong abinè 50. 50 rèng binè'. Nèka. Èngghi mangkèn molaè ampon. Makè sè hadir bânnya'an binè', nèka. Nèka lakèn, karo binè', kampèn ka binè', ngarbung. Ghulâ ètorèn bi' ghulâ, bân malem, sèyang malem ghulâ pangajiân. Eppol sabulân Syawal. Non stop, sèyang malem bi' ghulâ ètorèn. Di mana-mana acara, bânnya'an binè'. Èngghi la mala ri-bâri ollè samènggu ra pangajiân è Tambellengan ka bârâ'. Èngghi Tambellengan ka bârâ'. Nèka, non ghellâ' non, lakè'en bâdâ ngara 15 mèghi. Binèn satanèyan ngarbung. Iyâ, ma' ta' ngarbung ajâ neng kelompok muslimatan. Èngghi, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, maka dâri panèka, sokkorè, sokkorè, alhamdulillah. Sokkor Pak Bawi nèka rajâ. Rajâ, moljâ, nèka sè cocok dengan harapan Islam. Nèka sè èkaridhâ'ân Allah bân èkalebburin Ghustè Rasulillah. Alhamdulillah. Èngghi rajâ sokkor nga' nèka. Napa polè bi' Kanjeng Nabi pakon salameddhin parkabinan? Aulim walau bisyatin. Salameddhin cong parkawinna, tekka embi' sèttong, tekka nè'-kènè'an salameddhin. Ompama ta' salameddhin, Kèyaè? Bâ'sa. Iyâ, ma' ta' essa, tarètan. Mon essa-essa kèng korang barokah. Adâ' salameddhâ. Èngghi sala akabin wâ' apa? Sala akabin tek-ngètek. Pas adâ' ghedhâng sèttong ghellekkanan. Èngghi ta' èngghi? Bân polè, tarètan, mon ta' èpatao ka rèng bânnya' parkawinan nèka fitnah, tarètan. Dhâddhi parkawinan nèka parlo umumkan. Tampa'aghi ka rèng bânnya', la-bhâlâ, tatangghâ onjhâng. Arapa? Ma' lè tao jhâ' tang ana' akabin. Èngghi, ma', dhâddhi ta' fitnah orèng ta' takerjhât. Mon pas ta' ètemmo jhâ' bilâ bân bilâ sè akabin, ro-moro pas cèng-ghuncèng. Ta' tèdhâ' orèng. Eh, kana'. Wa' la cèng-ghuncèng, kana' pel-ampel ka lao'. Eh, bilâ sè akabin? Eh, ko'. Bilâ bi' pas temmo jeddhut 5 bulân. Ah, kana', wa' kandung, sapa lakèna, yâ? Ah, ta' takerjhât. Fitnah. Maka bi' Kanjeng Nabi dhâbuwâghi, "A'linun nikah, wadribud dufuf." Mara parkawinan èumumkan, patao ka rèng bânnya', "Wadribud dufuf," mon parlo tebbhuwin terbhâng. Adâ' terbhâng dinna', adâ'. Negghâ'aghi hadrah. Bâdâ. Lèman. Oh, ghellâ' ghi' ghellâ'. Apa polè? Wadribud dufuf, tebbhu terbhâng jârèya. Peddhângaghi parkawinan jârèya. Umumkan. Ma' lè orèng pat onèng kabbhi jhâ' sabulân bân bulân akabin. Sanjung parkawinan, sanjung kalabân shalawat. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Dung, tang, dung, dung, tang, dung. Senneng, senneng ta' senneng? Sanjung hormat parkawinan. Masya Allah, pas akabin tek-ngètek, ro-moro pas temmo jeddhut, pas ta' takerjhât tatangghâ. Nèka ta' èngghi? Èngghi, ma', Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi ca'na Nabi Kanjeng Nabi, salamet dhingkang. Parkawinna jârèya tekka ambi' sèttong, tekka nè'-kènè'an. Arapa? Iyâ parlon polè madhâddhi barokah sè rajâ. Ta' barokah dâ' remma, ma'. Jhâ' nèka sè hadir, kèyaè, tad-ustad, rèng soleh, soleha sè hadir. Ta' barokah dâ' remma. Sè èbâca Qur'an, Fatihah, Al-Qur'an bit-taghanni, pangajiyân, du'a, dzikèran. Adhu, ta' barokah dâ' remma. Yakin, haqqal yakin. Dhâddhi sèrènan barokah sè rajâ. Amin. Amin, Allahumma. Kan pangajiyân la cokop, la. Apa pola ghi' bâdâ dzikèr, ghi' bâdâ qiraatul Qur'an. Abu, barokah, ma', barokah. Mon Khatibul Umam belum tentu bâdâ barokah, ma'. Kaulâ nè. Belum tentu bâdâ barokah. Kèng mon pangajiyânna jhâ' aghâjâ, ghi. Al-Qur'an bân hadis. Èngghi ta' èngghi? Allahumma shalli Muhammad. Mayu nyarèaghi barokah. Apalagi mantan nèka nèserrèn. Arapa? Polana ghi' bhuru memasuki hidup baru. Èngghi kan bâdâ bacaan, ma'. Selamat tinggal masa remaja. Selamat datang menempuh hidup baru. Apa hidup baru, ko'? Hidup baru, ko', artèna memasuki masa towa. Dhâddhi kakè mantan towa la satèya. Andi' lakè, andi' binè. Jhâ' dâ-mangodâ mo satèya. Jhâ' cèng-malancèng, jhâ' bân-maparaban. Andi' lakè, la andi' binè. Iyâ, mon cèng-lancèngnga tengnga malem tèdung èbbo' pèngghir embong, pi-hapiyan, ghi' tes-pantes. Mon andi' binè, molè dul, binè tos-ghântosan. Èngghi ta' èngghi? La towa la, nyaman dari masa, apa? Masa hidup baru. Selamat tinggal masa remaja. Dhâddhi masa lancèng, masa paraban adâ' la. Sudah nonaktif lè' dina'aghi la. Karena ghi' bhuru memasuki hidup baru, du'aaghi ka Allah pabânnya'. Sabâb hidup baru nè bânnè sabulân, ghi, mon èparèngè salamet ataonan. Èngghi ta' èngghi? Dâlem orèng menjalani hidup rumah tangga, bâdâ 50 taon, bâdâ 60 taon, bâdâ 70 taon. Èngghi, ma'. Èngghi, ma', makè lawi karongan, sampang, bârâmpa omorra, sekitar 100 taon, rajin, padâ kèya pèt-mèpèt 100 taon. Aduh, lanjhâng menjalani hidup rumah tangga. Èngghi, ma'. La'-mala' bâdâ bu nyaè parajân, ma'. Ghi' ta' sèdhâ mangkèn, omor 140 taon. Heran ghulâ, ta' sèdhâ, ma', ghi' sehat, mandi ka songay ghi' nè. Èngghi kèng mon lakèn sèdhâ, pon. Abit. Anèka, ma'. Dhâddhi menjalani hidup rumah tangga rè abit, kè. Justru dhi panèka pong-pong ghi' nyar-anyar, salameddhin. Mon parlo bhâjângè bi' rèng towana. Mon parlo ngatemaghi Qur'an malem lè'-mellè'. Èngghi pakadhâng èsalameddhin bi' tèng-katèng kopèng. Malem lè'-mellè' la parèng tèng-katèng kopèng satanèyan. Bâdâ kan tadi? Sobung. Bâdâ? Sobung. Alhamdulillah. Malem lè'-mellè' rowa lagghu' parkawinan. Malem lè'-mellè', paman lagghu' parkawinan. Dhâggi' panèka. Jhâ' ramma, ngatemaghi Qur'an, mayu. Onjhâng 10 orèng, 15. Untuk apa khataman Qur'an? Untuk ngadhebbhi parkawinan. La-pola bi' Ghustè Allah pas èkaridhoè, ètarèma, barokah, na' poto dhâddhi na' poto bhâghus kabbhi sampè' kiyamat. Amin. Ghu lebur na' poto jhubâ' iyâ. Kenapa ta' sossa? Èngghi ta' èngghi? Dâlem na' poto jhubâ', matadâ'ân kalong bi' ghellâng. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Na' poto jhubâ' kenceng ngècowan sapèdana rèng towana èpalobâr. Mon parlo andi' tatangghâ èpaghemmet. Èngghi ta' èngghi? Mon na' poto jhubâ', awa' bâdâ è lao', dâremma ghuruna èpatè'è. Sara'an polè, jiyâ. Sara'an polè. Ghuruna èpatè'è. Tang-tatangghâ. Bâdâ bu ghuru ngèra di bengko. Na'udzubillah. Mon paghâdhung teppa' ka sampèyan embun dâremma. He. He, Bu. Èdingngaghi, Bu. Mon sè matè'è ghellâ' morèd dhâddhi teppa' kanan sampèyan tapah talka sampèyan iki. Èngghi ta' èngghi? Èngghi, ma'. Kèng coma ontong bânnè ghuru madrasah. Mon ghuru madrasah, adâ' carètana morèd matè'è ghuru, ma'. Mon karo ghun kalangkane sakonè' bânnya'. Èngghi ta' èngghi? Èngghi, kèng mon matè'è ghuru, ghuru pondhuk, ghuru madrasah, adâ' carètana kèyaè patè'è santrè. Adâ' carètana ghuru patè'è morèd, malarat. Malah. Arapa? Ijâ rèng mon morèd madrasah ghus-bhâghus akhlakna. Èngghi bhender ngajhi akhlak, ngajhi hadis, ngajhi fikih, ngajhi bahasa Arab. Èngghi ma' nèka ghuru SMA negeri. Yâ ta' nanglo jhâ' bi' ghuru pas èajhâri silat. Silat-silat. Ya, jhâ' pencak jaga diri, kowa. Èngghi, ma'. Untuk anu, bela diri, kowa, ma'. Untuk bela diri. Bit-abit sè la pènter pencak, pas ècoba ghurun. Èmagedhik lè'èrra. Bahaya, ada bahaya. Èngghi, ma'. Nèka, ma', mon ghuru madrasah, ya dhâri hadis. Ayo, ya dhâri sejarah. Arèya. Ya dhâri fikih, ya dhâri tafsir. Èngghi, ma', ya dhâri sejarah para nabi, Khulasatul Nurul Yaqin. Èngghi, ma', Siratul Rasul, Sirah Sayyidil Mursalin. Arèya kètabbhâ. Siratus Sayyidil Mursalin. Sejarahna Ghustèna para utusan, sejarah para Kanjeng Nabi. Siratul Anbiya, sejarah para nabi. Bânnya' sadhâjâ nabi-nabi sejarah bâdâ è dâlem katerranganna. Dhâddhi bhâghus akhlakka, bhâghus. Mon karo ghun èajhâri matematika, matè èajhâri hadis, bahaya kèya. Bisa jhubâ' akhlak. Èngghi lagi. Èngghi dhâddhi èlmo aghâma pakadâ'. Èlmo aghâma pakadâ'. Èlmo umum nomor 27. Èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Èlmo aghâma pakadâ' pakowat. Fikih pakowat, hadis pakowat, akhlak pakowat, tafsir pakowat. Baru pakèng terro ajhâr èlmo umum, ajhâr ganggu. Èngghi. Baru pakèng terro ijazah, sarè ganggu. Tako' ghu-lagghu acalon DPR. Èngghi. Baru mon terro ijazah sarè ganggu. Tako' ghu-lagghu acalon bupati. Sapa tao ghu-lagghu bupati Sampang teppa' kerrèng bul matek. Teppa' kerrèng porè. Èngghi, èngghi. Èngghi bhunga ghulâ, ma'. Mon bupati Sampang teppa' kerrèng porè ghulâ bhunga. Arapa? Sè jelas lan-jhâlân èpabeccè' kaadâ'. Karna bupati bânnè rèng porè, adâ' lan-jhâlânna, ghunong na'-nong bâto kalèthak. Èngghi ta' èngghi? Ta' kèra èpabeccè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi sarè mayu, ijazah sarè penting kèya. Untuk acalon polisi, tentara, ma'lè tentara bân polisi tegghu orèng Islam. Èngghi. Untuk acalon bidan, dokter spesialis, segi-tegi. Arapa? Ma'lè dokter, dokter spesialis, bidan, perawat, kabbhi ma'lè tegghu orèng Islam. Ma'lè DPR tegghu orèng Islam. Parlemen orèng Islam kabbhi, dokter Islam, bidan Islam, tentara, TNI, polisi Islam kabbhi. Huh, lebur ngara. Jaya Islam, ma'. Hebat, ma', Indonesia, ma'. Ternyata sè padhâng DPR pusat bânnya' orèng Kristen. Èngghi ta' èngghi? Èngghi, ma'. Ternyata DPR pusat jhughân DPR daerah bânnya' sè Kristen. Ternyata bupati, gubernur bâdâ sè Kristen. Kalèbun bâdâ sè Kristen. È dimma? È Jhâbâ. Ghulâ sè heran nèka, ma', è bârâ'ân Majâng, kota Lumajang. Di sana ada sepupu saya. Arajih ka bârâ'ân kota Lumajang. Bâdâ dhisa kassa', ma', heran engko', heran. Arapa? Jhâ' rèng sadhisa Islam kabbhi, pas kalèbunna Kristen. Ta' rèng ajib jârèya, ajib kasambu' engko'. La akhir zaman, la para' kiamat. Jhâ' rèng padhâng sadhisa nèka Islam kabbhi, ma'. Èngghi, ma', calon duwâ' Islam bân Kristen. Ta' Kristen sè dhâddhi. Enjâ' orèng Islam apa jârèya? Sè koca' rèng Islam papan ta' kaè ro. Na'udzubillahi min dzalik, kasambu' ghulâ, ma'. Cè' kasambu'na, ma', lillah, ma'. Mangka bi' ghulâ ètanya'aghi, ma', ka rèng kassa', "Dhu, ma', kè, ko. Ma' ta' dhâddhiyâ, ma', jhâ' ètèmbak è dhâr-jhendhâr, tèmba'an lejjhur ajâ, ko." Sèttong orèng bâdâ narèma 500.000, ma', bâdâ 600. Bâdâ sè narèma sajuta tong sèttong orèng, ma'. Ètèmbak è dhâr-jhendhâr, ma'. Pas orèng ngoca', "Yang penting cair," ko. Aduh, sè penting comot colo'. Èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, ma', dhâddhi ghu'-lagghu'. Mon Bupati Mekkasân bân Sampang rè ta' pèlak, ta' pèlak. Embong ta' ghellem èaspal. Èngghi proposal ta' ghellem ètanda tangan. Jhâ' manglo ka sapa? Jhâ' manglo ka sapa? Arapa? Yâ, jhâ' bi' ra'yat èpènta kaadâ', ma'. Èngghi ta' èngghi? Cocok. Ma' èpènta kaadâ', ma', kenapa ta' bânnya' abina? Na'udzubillahi min dzalik. Èngghi, ma', ayang ko' andi' rè video. Èngghi, nèka calon bupati dimma la, Jawa Timur. Nèka, non ghâlâ non, ma', sè kala nèka ghilâ, ma', ghilâ. Mangkèn èkor-pèkor bi' polisi nèka, mok-ngamok, bâdâ è kanjâ, è HP ghulâ. Dimma la dinna', arè maso' Jawa Timur kèya, kalèppè la. Ghilâ, Ma'. Alonca' ka dâlem somar, Ma', ka dâlem songay. Kèng ontong songayya kè'-nèngkè'. Pak, kalau ghân dinna' adâ' jebbur. Salamet, salamet. Èngghi, Ma'. Anèka. Èngghi nèka. Ghilâ, Ma', stres, Ma', ghilâ. Mok-ngamok. Èokom bi' polisi mangkèn. Arapa? Otang la kèpèk. Arapa ma' kèpèk? Èdhâ bi' masyarakat, pas èpènta kaadâ', Ma'. Bhendhâna bânnè nga' nèka, Ma'. Adâ' sè pèssè bhendhâna. Coblos kemma sè ghântheng, kemma sè bhâghus. Èngghi, Ma', mangkèn nèka bânnè pilihan bupati, Ma'. Èngghi pilihan uang. Èngghi, èngghi. Allah, dhâddhi jhâ' mangla bhâlâ, jhâ' rassana jhubâ' bhâlâ, mon jhubâ' bupati. Mon ta' pèra', jhâ' rassana jhubâ'. Arapa? Èpènta kaadâ'. Ngèdhing, yâ. Mon ta' ngèdhing, marè pas emma salon. Allah, lebbi tim sukses, Ma'. Abuh, neggu' 25 juta, pakar ghun èpajhâlân 5 juta. Enjâ' comot 20 juta, kakan jârèya, Cong. Èngghi, èngghi. Enjâ', engko' ta' ngoca' ka rèng dinna', mon dinna' kan tadâ' ghus-bhâghus kabbhi. Arapa bân ngoca' bhâghus kabbhi engko'? Yâ tako' dâ' molèna jhân sandal. La Syekh Muhammad. Allah, èngghi, Ma'. Èngghi, Ma', nèka, Ma'. Tim sukses, Ma', sè palèng kennyang. Èngghi, Ma', kadhâng, Ma', èsangoè 50 juta, Ma', pas karo ghun èpajhâlân 10 juta. 40 juta lè' nyerrep. Allah, Allah. Iyâ, mon mennang, ko' sè ta' tèghâ, mon sè kala. Enjâ' bilu' mon sè kala. Ya Allah, èko. Sapa sè asama binè? Ya Allah, èko. Mala iyâ katowan. Ma' kala kakè katowan, jhâ' la bânnya' ma' kaèn, èko. Pas jawab, "Ta' tao, Lè', ma' kaè ta' bâji, ko. Kala ka pèssè 10.000, èko." Allah, la pèra' kiamat la. Ma' kaè ta' paju. Èngghi, Ma', arghâna pèssè 10.000. Èngghi ta' èngghi? Allah, la pèra' kiamat, la pèra' kiamat. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, Ma'. Maka panèka berkah bersampang ghi' tengah bupati ghi' dengan, Ma'. Èngghi ta' èpangghi, kèng ghulâ malem ngèdhing, Ma'. Tapè bânnè ngèdhing dhiri orèng anu, kèng kèng ngèdhing dhiri orèng. Jhâ' lamon bupati Sampang, keputusan sè arebbhu' ri'-bâri'na èkennèng jihad. Èngghi, tapè nèka ta' ajellassaghi, ghulâ coma ngèdhing dhiri orèng. Èngghi, Ma', sabâb encan jihad, engko' sè mennang. Encan mantap, engko' sè mennang. Pas malem ghulâ ngèdhing cèpon jihad, èko sè mennang. Ghi' tao nè, apa ongghuwân apa enjâ', dhing-kèdhingngaghi bhâi mayu. Sè penting mandhâr bhâghus, adâ' ghi. Amin, Allahumma. Amin. Dhâddhi abâli polè ka ijazah, sarè ghu-ghângghu. Sarè, sarè mayu. Èngghi, Ma', bânnya' ijazah satèya ghâmpang. Di lembaga-lembaga, apalagi di SD, SMP, SMA, di lembaga-lembaga bânnya'. Sarè ghu-ghângghu, kèng jhâ' bâ' kaadâ'. Sè palèng èpentingngaghi bân wajib sarè adalah èlmo aghâma. Sarè mayu pakowat èlmo aghâma, pangajiyân parammè. Ghi, pangajiyân parammè, makè ta' ngonjhâng ghulâ padâ bânnya' ma' kaè. Ghulâ èonjhâng, alhamdulillah, ta' èonjhâng ta' arapa. Èngghi ta' èngghi? Èngghi, sè penting pangajiyân jhâ' paambu, parammè, polana arèya benteng pertahanan Islam. Polana arèya sè èterrangngaghi èlmo aghâma, madrasah mayu dukung, pondok pesantren dukung, ma'lè ommat Islam ke depan, na' poto ka bâbâ, ma'lè dhâddhi orèng tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polana sè bhâghus è akhèr zaman, sè salamet dhâri cobâ, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Illa man ahyahullahu bil ilmi." Kecuali orèng sè atèna èpaodi' kalabân èlmo aghâma. Salamet dhâri aliran sesat. Salamet dhâri aba-aba. Bânnya' orèng aba-aba, Ma'. Ghu-lagghu kafir, lem-malem Islam. Èngghi, Ma', mon sè alako gereja. Bânnya' rèng Madhurâ, Ma', asapowan gereja è Sorbhâjâ. Jhâbâ Tengnga, Jhâbâ Bârâ'. Èghâji. Èghâji, Ma', sala ghâjina larang. Sabulân bâdâ sè èghâji 3 juta. Bâdâ sè èghâji 2,5 juta. Karo ghuna sapowan karo sakejjhâ' ngepel. È bâbâ ngepel keramik. Ghi' petteng mangkat, lebbi encan malem Jum'at, malem Minggu èkowa. Ghi' kol 3 mangkat èkowa. Arapa? Polana rè'-narè'na gerejana èangghuy. La, arowa orèng sè alako enga' jârèya berarti aba-aba. Mon kalakowanna ghi' ghu-lagghu, berarti ghu-lagghu kafir, lem-malem Islam. Aba-aba, sabâb bilâ alako jârèya ma' berarti bâridho dâ' kalakowan kamusyrikan. Sabâb gereja rèya tempat kamusyrikan. èngghi ar-ridha bil kufri kufrun. Ridha dâ' kakapèran, ikut kafir. Bahaya rè kalako gereja nèka, ma'. Na'udzubillah, asapowan abângon. Èngghi tempat kamusrikan gereja nèka, ma'. Tempat sè èbhuntenè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makè la bâdâ ojhân rajâ, la kèra lapor, ma'. Jhâ' ngaop ka gereja nèka, ma'. Nèka kapè ampèn jhâ' ngaop. Pabâji' patako'. Èngghi, ma', ma' kakadhâng pas èbângon, ma'. Allah, èonjhângi ka bâi tokang. Na'udzubillahi min dzalik. Èngghi, ma'. Kaulâ ngoca' ka rèng Kalimantan Barat, ma'. Bânnya' rèng Kalimantan Barat kalako enga' nèka. Tacengnga' kabbhi, ma'. Tacengnga' kabbhi. Arapa? Iyâ, bânnya' sè alako gereja bâri'. Èngghi, na'udzubillahi min dzalik. Nas'alullahal afiyata wassalamah. Du'aaghi mantan sè duwâ'. Karena pertama memasuki hidup baru. Moga-moga dalam menempuh hidup baru, menempuh rumah tangga, menjalani hidup rumah tangga, mandhâr èparèngana sukses. Lagi. Mandhâr èparèngana mora rezeki sè halal. Amin, Allahumma. Jhâ' kobâtèr makè ta' andi' ijazah, insyaallah pagghun bâdâ rejekkèna. Manossa nèka ghi' ta' kalowar dâri kandungan rejekkèna la bâdâ la. Ma' pas ko'-tako'a. Èngghi ta' èngghi? Jhâ' ko'-tako', pabânnya' aghâbây ana', ta' kèra mèskèn, iyâ. Sajân bânnya' manossana, sajân bânnya' rejekkèna. Èngghi pas tako' andi' ana' duwâ' lè sompet. Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Sabâ'ân jungjung. Nah, jârèya bâdâ tadâ' tako' sè jungjung. Jhâ' sompet paburu. Torot makè la nyolcol bân taon. Nyoso alè' la nyoso alè'. Èngghi ta' èngghi? Iyâ, aperrang ghâllu, aperrang ghâllu. Masa bârâmpa taon aperrang. Ghâ' kocèng la padâ jâ-rajâ kan nyaman nèng towa. Tinggal ngarep du'ana ana'. Èngghi ta' èngghi? Mon parlo ana' dhâggi' usaha, tinggal ana' sè abâlânjhâi. Bânnya'. Orèng seppo, jhâ' la seppo, pas ambu ta' alako, ana' sè abâlânjhâi. Ana' bânnya'. Bâdâ sè alako è Jakarta, bâdâ sè è Malaysia, bâdâ sè è Brunei, bâdâ sè alako dâ' ka Arab Saudi. Abbhu, bâdâ sè atanè è Madhurâ, bâdâ sè adhâghâng. Tennang rèng towa, bânnya' sè abâlânjhâ'âna. Mon pas kalagghuna dhi' sèttong, sala sèttong ghi' mengngè. Adâ' jârèya la lojâ. Dhunnya mè' la bânnya'. Pas sapa ko-lako sè ngangghuy jârèya? Mola sè sèttong matè jârèya, mola ako jârèya. Èngghi ta' èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Pabânnya', pabânnya'. Tèndhâ tang abâ' rèya, bân tang ummi, andi' 16. Èngghi, andi' 16, kaulâ satarètan 16. Èngghi kaulâ mangkèn katemmo ardhiyâ kèya kaulâ. Kaulâ mangkèn andi' lèma' kaulâ. Èngghi kèng kaulâ ghi' aghâbâyâ 10 aghi kaulâ. Èngghi, ma', kèng coma kèng kèra ghângkèro kèra ngèmbu'na bâddhâ polè, kèng ghi' ta' nemmo. Dâ' iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pabânnya', pabânnya'. Abâ' kaulâ 16, ummi sèttong. Abâ' sèttong, kaulâ satarètan 16. È dinna' bâdâ. Mara mon bâdâ bi' engko' èbèrri'na nang-kennengngan, èbèrri'na hadiah surban. Lakè' binè', arè tang surban èangghuy rèng binè' padâ lebur. Iyâ, èangghuy rèng lakè' padâ. Èngghi, tapè bânnè masalah surbanna sè èssèna tebbel rèya. Insyaallah. Èngghi ta' èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, insyaallah anti sèhèr rèya. Mon ta' parcajâ, mara la ocol satèya, pola bâli sandi'. Mara, kèng mon bâli, matè engko' ta' tanggung jawab. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin wal hadirat, wal rahimakumullah. Èngghi, ma'. Èngghi, kaulâ, ma', apangajiân è Camplong. Èngghi, sapa sè andi' satarètan 16? Jungjung. Bâdâ, èko. Wah, bâli sajungjung, ma' lakè'. Kaulâ, Kèyaè. Bânnya' andi' sampèyan. Duh, bârâmpa, tè? 19. Abbhu. Takerjhât kaulâ, ma'. Bânnya' andi' kaulâ, ma'. Takèdhâ' kaulâ. Aduh, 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 aduh. Kadâ', kadâ', kadâ'. Nèka, bâdâ surban nèko. Ngantok la surban nèka kaulâ. Bâgi apa, ma', andi' kaulâ? Kadâ', ma', maju. Maju kadâ'. Aduh, sampèyan 19. Billahi 19. Asompa. Oh, bulè. 19 ongghu satarètanan. Kèng bi' kaulâ ontong ètanya'aghi. Mangkèn ka embun bârâmpa? La embun panèka tello', èko. Ya burung, nyorot, nyorot. Adâ' karè angar burung sè ollè asurban. Yâ mellang jhâ' embun tello'. Èngghi satarètan ongghu, ma'. Jhâ' èngghâ embun tello'. Aku satarètan, ma'. Èngghi pagghun satarètan. Yâ bhender asompa. Èngghi kèng pas embun tello'. Yâ buru. Mellang ma' ta' 19 jhâ' embun tello'. Mon kaulâ embu sèttong, abâ' sèttong. Du'aaghi mantan mandhâr andi' 13. Amin, Allahumma. Dimma mantan lakèna, kana'? Bâdâ è dâlem. Bâdâ è dâlem. Aduh, jhâ' ma' cè' kabhuru nèko. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin, sokkorèn. Andi' ana' binè' paju lakè, nè'mat. Ana' lakè' paju binè', nè'mat. Bâdâ kèyaè ana' lakè' ta' paju binè', bâdâ, bâdâ kèng rang-rang. Sè bânnya' rèng binè' ta' paju lakè. Tèngghi. Tan. Bâdâ rèng lakè' ta' paju binè', mènta ka Ju Tèmor ta' èkendhâ'in. Arapa? Kenceng ngèco'an rè-merrè. Nah, adâ' kan pangèntok. Sakejjhâ' cèthak polisi, cèthak polisi lessep. Sè andi' manto enga' jârèya ta' ètarèma bi' orèng, bi' tatangghâ. Mènta ka Ju Bârâ' ta' ètarèma. Arapa? Ngèrèdhân sapè. Dhâddhi malèng rajâ la, abungka-abungka lèng-malèng. Adâ' bi' rèng Ju Bârâ' ta' ètarèma. Arapa? Ressem. Todus ka orèng sakejjhâ' ècantol bi' polisi. Todus. Adâ' kampèng dhunnya sè èjhuwâl. Ètebbhussaghi. Èngghi, ma', mènta ka Jârâo' ta' ètarèma. Arapa? Bandar narkoba. Aduh, rajâ'ân polè. Mènta ka Jârâjâ teppa' kanan ustad takernè'-marènè' ta' ètarèma. Arapa? Ta' Jum'at, ta' abhâjâng, ta' apasa. Adâ' nga'-nganga'an ta' paju. Iyâ ontong kèya dhi-budhina paju kèng polana binè ka Jogja. Arapa? Ta' ngèrèng berta pas ètarèma. Raghâ. Èngghi, èngghi. Allahumma shalli Muhammad. Oh, mon ana' binè', kèyaè, ta' paju lakè dâlem acaran. Iyâ, engko' andi' isyarat tello'. Insyaallah, kor lakonè tello' parkara raghâ bi'. Èkabâlâ ghi, bi'. Bâdâ tadâ' è porè sè ta' paju lakè? Jawab jujur, bâdâ tadâ'? Ah, mara bi' èdingngaghi bi', yâ. Tello' parkara rè lakonè. Insyaallah raghâ bi', kor toro'. Insyaallah raghâ, mangkè bâ' jhubâ' insyaallah paju. Èterrossaghi, yâ. Pola cokop, pola. Bu' lagghu bhâjeng-konjhângan polè ghi. Èterrossaghi, yâ. Oh, lèrè. Nomer sèttong. Mon terro andi' ana' lekkas paju, nomer sèttong, du'aaghi ka Allah, nangèssaghi ka Allah. Jhâ' ta' toman adu'a sampèyan, bi'. Jhâ' ngalèng, bi'. Toman sampèyan nangès ka Allah, na' poton terro paju. È dimma, parèng terro ghuna durkos polana è dâlem TV. Èngghi, èngghi. Coba nangès ka Allah. Yakin kok, haqqal yakin. Jhâ' Allah asengghât, bi', atang-tang è Qur'an, bi'. Èngghi, ma'. "Ud'uni astajib lakum." Arèya bi' Allah. Mara rèng-orèng mènta ka engko' kabbhi bi' engko' ètarèma. Kèng rèng-orèng ta' ghellem mènta. Pas lagghu nyowok sandiwara malolo. Coba mènta ka Allah, bi' lebbi tengnga malem. Tatangghâ malokker kabbhi ngerrok tèdung, pas bâdâ rèng jâgâ nangès ka Allah. Abbhu, ènangèssaghi na' poton ka Allah. "Ya Allah, ca' Madhurâ tengnga malem. Ana' kaulâ ta' bâdâ atanya, Ghustè." Nangès ka Allah. "Papajuwaghi sobung sè bisa mapaju kacobâ ajunan, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Arsyil Azim." Jhâ' kaloppaè nèka, "Ya Rabbal Arsyil Azim" nèka jhâ' kaloppaè. Nèka hebat, nèka kalimat hebat nèka, ma'. "Ya Rabbal Arsyil Azim." He, Pangèran sè ngaghungè aras sè rajâ. Buh. Aras nèka rajâ'ân bi' bhumè, ma'. Rajâ'ân bi' langngè'. Dhâbuna olama, sowarghâ, naraka, ossa è ghâlem aras. Lobuk. Lobuk, ma', budina rajâ'ân aras nèka, ma'. Mangka, ma', sowarghâ nèka, ma', ghi, lèbârrâ sowarghâ, langngè' pètto' èampar, bhumè pètto' èampar. Abbhu, enga' apa lèbârrâ sowarghâ? Mangka dhâbuna olama, sowarghâ bi' naraka ossa è ghâlem aras, ghi lobuk ghi nèka. Enga' apa rajâ'ân aras sè ghi, ma'? Jhâ' yâ engko' ajhâlâ'aghi bhumè Madhurâ la tampan so lèbâr, ma'. Ghâjâ' lèbâr bhumè Madhurâ ghi, ma'. Èngghi, ma', ghulâ mola konjhângan, ma', ka Tapang, ka tèmor, tembus ka Songennep, ka Dhâbu la ngèssè'èn, Sokobânah, marèn Sokobânah, langsung ka Dhâggi ngèssè'èn Songennep. Tampan parjhâlânanna, ma', jhâu. Calèng-lènglèng, ma'. Bhumè Madhurâ enga' iyâ lèbâr. Mon sa-Indonesia, mon saalam, ma'. Allahu Akbar. Nèka, ma', mangka lèbâr sowarghâ nèka, ma', paghi' bhumè pètto' èampar, langngè' pètto' èampar. Mangka dhâbuna olama, sowarghâ bân naraka jhujjuwaghi ka dhâlem aras, ghi lobuk. Allahu Akbar. Dhâddhi pantes orèng ngalam ka Allah, "Ya Rabbal Arsyil Azim." Jhâ' kaloppaè mana du'a nèka, ma'. Pasang panèka. Ngalam dâ' ka Allah. Dâ' Dhâri maca lan-ngalan, "Ya Rabbal Arsyil Azim, ya Rabbal Alamin." Bâca nèka, ma' lècè' mustajab du'â. Pas ca' Madhurâ, "Allah, ana' binè' abdhina matora, Ghustè. Petekkaghi hajat, ya Allah." Sambi nyepcap èng mata mon bâlâ tengnga malem, mata' ragep. Capa ta' temmana du'â. Èngghi pakra ghun cebbhingngè ghighiri malolo. Cè' nyèng-manyèng na' èko. Cebbhingngè ghighiri malolo. Ella cè' ta' kalowar paèna. Mara cè' lewat towadhân bhâi. Mènta'aghi ka Allah. Mandhâr dhuriyâ paju. Amin. Allahumma. Sèttong. Nomer duwâ', Bi', tèh, sunnat patabâr. Mayu patabâr, kèng jhâ' sar-kasar. Dâremma kèyaè, carana matabâr. Mara kèdingngaghi. Terrossaghi, yâ. Èngghi, ma', carana matabâr, Bi', tèh, sampèyan silaturrahim. Èngghi, silaturrahim kalabâlâ, sapopo, du popo, tello popo, pa' popo, lèma' popo, 10 popo, 20 popo, 30 popo, sampè' ka 50 popo. Èntaran sampèyan silaturrahim aèn-maèn. Jhâ' ngoca' ghâllu. Bârâs, Ka'. Iyâ, Lè'. Embu' bârimma, Ka'. Wa' è dâpor. Bârâsân kabbhi. Iyâ, Ka'. Iyâ, Lè'. Masya Allah. Bit-abit, bilâ tabhântan-tabhântan padâ lebur, pas mokka', lu' ra, Ka'. An-an kakè bârâmpa, Ka' Towan? Engko', Lè', andi' pètto', Lè'. Oh. Wa' Towan, bârâmpa, Ka' Towan? Wa' Towan, Lè', lakè'. Omor bârâmpa, Ka' Towan? Omor saghâmi', Lè'. Lu' ra, Ka' Towan, abhâkalan, yâ. Enjâ', Lè', arapa, Lè'? Iyâ, bânnè dâ' iyâ, Ka' Towan. Engko' andi' binè' wa' è bengko nganggur, Ka' Towan. Engko' terro abhung-sambhungnga, Ka' Towan. Sapa tao kasokanna Allah, pas Ka' Towan ajâwâb, "Iyâ mayu, Lè', paghânteng sakalè." Ebbhu, ta' la bhunga. Èngghi ta' èngghi? Iyâ, soal Ka' Towan ta' marespon. "Adhu, Lè', ta' tao, Lè'. Engko' ta' tao sè du-naduwâghi, Lè'. Tako' ta' bhendher, Lè'. Jhâ' iyâ, Lè'." Iyâ, dinah pasabbhâr, ngallè ka Ka' Towan sè laèn. Èngghi ta' èngghi? Ka' Towan sè laèn ta' marespon, ngallè ka Ka' Towan sè laèn. Pola po-capon paju dhâggi'. Mon ta' parcajâ, mara laksana'aghi. Silaturrahim kalabâlâ. Pokok ghi' ngèdhing bâuna bâlâ ènterrè, makè bânnè bâlâ ènterrè. Sambung, pas atanya dhâggi'. Ghânèka. Insyaallah paju, la kala sunnat patabâr. Nèka nomer duwâ'. Nomer sèttong napa? Nomer sèttong, du'aaghi. Nomer duwâ', sunnat pata. Nomer tello', arèya. Dâremma, nyarèyaghi barokah. Kama ulama è kèyaè, nyarèyaghi barokah. Patro ghun bhâkon sè nyarèyaghi barokah. Tako' ta' ètabâr larang. Èngghi, èngghi. Èngghi. Patro ghun tuku sè nyarèyaghi barokah. Tako' adâ' rèng mellè. Jhâ' ta' nyarèyaghi barokah. Nyarèyaghi barokah, lambâ' abâ' ghulâ segghut, aparèng barokah enga' nèka. Ghân kadhâng tamoy ghulâ enga', ghi' asèla bârâng ghulâ ghi' kènè'. Ghi' omor 5 taon, 6 taon. Kadhâng tamoy binè', "Kèyaè, dhu, ma' sampèyan, Bi'?" "Èngghi, Kèyaè, terro barokah ajunan." "Bâdâ napa èko bi' abâ'?" "Adhu, Kèyaè, ana' binè' ghulâ, Kèyaè, ta' ghellem bâdâ atanya. Pola mè' paju terro barokah ajunan, Kèyaè. Ta' ghellem bâdâ atanya, Kèyaè." Pas èjâwâb bi' abâ', "Iyâ pola kèng ana'na bâ'-jubâ' èko." "Bhunten, Kèyaè, sabiyasa." Oh, lèngghi, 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 lèngghi. Ta' onèng bi' abâ' nèka nolèssaghi napa. Jhâ' ghulâ ghi' kènè' ta' mendhem. Ètolès, ètolès, robân sakejjhâ' èbungkos. Èbungkos. Pas èbâghi, "Bi', nèka ghi, nyarèyaghi bulâ. Bulâ tambungan talèn semmèn, talè'èn kakalong. Bâghi ka ana' parabâna. Moghâ-moghâ bi' Allah èpatekka hajhât, Bi'. Kèng-kèngèn, Bi'. Mon tekka hajhât, sènga' kèngèn ghi bi' Allah. Iyâ, mon ta' tekka hajhât bi' Allah, pasabbhâr ghâllu, palagghu-lagghu." "Èngghi, Kèyaè, sakalangkong, sakalangkong, Ma'." Pas palèman. Ghâlânon, Ma'. Dhâng-kadhâng ta' sampè' sabulân dhibi' nèka abâli. "Kèyaè, alhamdulillah, mator sakalangkong." "Buh, ma' sampèyan, Bi'? Napa, Bi'?" "Alhamdulillah, Ma'. Ana' ghulâ abhâkalan." Allah, ghâlânon, Bi', bhâkal bi' ghânteng, Bi'. Dhinèng ana'na bâ'-jubâ', arapa? Ècapo' barokah. Dhâddhi mè' ècapo' barokah la pajubâ'i. Raghâp. Èngghi ta' èngghi? Allah Ustaz Muhammad. Èngghi, iyâ soal dhâggi' bi' ma' kaè, tinggal bi', tinggal bi', èkabinah dhibi'. Iyâ bâgi. Ontong nyaman lekkas maju. Èngghi ta' èngghi? Èngghi, paman sampèyan mènta barokah ka ghulâ. Terro paju, abi ghulâ, tinggal bi', tinggal bi', èkabinah dhibi'. Iyâ bâgi. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin wal hadirat, dhâddhi sè tello' nèka lakonè. Nomer sèttong, du'aaghi. Nomer duwâ', sunnat patabâr. Nomer tello', nyarèaghi yakin kor sè tello' nèka lakonè. Lakonè. Yakin ghulâ haqqal yakin, lekkas paju. Bhunten, ghi, ongghuwân. Ghulâ bi' alhamdulillah. Sejjhâ' ghulâ akaluwarga, sè mabinè'èn malakè'èn rèng-orèng ghulâ ca-kanca tatangghâ santrè, ollè maghi 12 mèghi. Ollè maghi 12 mèghi ghulâ. Èngghi nèser bi' ghulâ èpopacampo, èpopacampo. Kadhâng bâdâ orèng matè binèn bi' ghulâ èpabinèn. Kadhâng bâdâ orèng matè lakèn, orèng aghi' abâ' kodhung ghi' bi' ghulâ èpalakèn, nyarèaghi rajân bi' ghulâ. Alhamdulillah, èbhung-sambhungngaghi nèser. Allahumma shalli ala Muhammad. Pas dhâggi' sokkorèn, jhâ' koforèn. Jhâ' kofor nè'mat, sokkor nè'mat. Mon kofor nè'mat nèka napa? Ollè nè'mat dâri Allah, ta' korang ajhâr ka Allah. Allah sè mabârâs, Allah sè masèhat, Allah sè mapaju. Ternyata pas maksiat dârâ ka Allah. Nèka nyaman kofor nè'mat. Bânnè kofor akidah. Mon kofor akidah, jhung bahayaan polè, kafir berarti. Maso' Kristen, Hindu. Nèka nyaman kafir akidah. Èngghi, mon aliran sesat. Kenapa aliran sesat? Èngghi padâ maca syahadat, kèng lakon apa? Ta' osa abhâjâng, engko' ta' wajib. Iyâ kafir kè, iyâ murtad. Murtad. Iyâ dhâddhi iyâ padâ bi' orèng kafir. Èngghi mon matè padâ langgeng è dâlem naraka. Nèka nyaman sesat. Na'udzubillahi min dzalik. Nas'alullahal afiyata wassalamah. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Du'aaghi mantan sè duwâ'. Mandhâr ollè sakinah, mawaddah warahmah, sakinah, katennangan atè, kajembhârân. Karna panèka sè èsarè manossa dhunnya akhèrat. Èngghi. Apa parlona andi' dhunnya bânnya', kèng atè rowet? Apa ghunana andi' dhunnya bânnya', kèng atè sossa? Apa ghunana andi' dhunnya bânnya', kèng kèr-pèkkèran abâ' tako' maso' naraka malolo? Arapa? Èling-jhellingngaghi kèr-pèkkèr dhunnya korang bèrès, korang halal. Dhâddhi makè andi' dhunnya bânnya', sèyang malem kèr-pèkkèran malolo. Tako' abâ' tacebbhur ka naraka ghârâ-ghârâ dhunnya. Èngghi, ma' ta' sakinah atè, ma'. Maka dhi' panèka, sakinah nèka sè parlo. Katennangan atè, kajembhârân. Nèka sè èsarè. Makè paghina akhèrat apa sè èsarè? Sè èsarè paghina akhèrat, katennangan, kajembhârân. Iyâ, mon terro tennang, terro jembhâr. Dâ' remma, iyâ kodhu maso' sowarghâ. Èngghi mon terro maso' sowarghâ, iyâ torè è dhunnya mengerjakan amal soleh. Wa man kana yarju liqa'allahi falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi'ibadati rabbihi ahada. Dhâddhi mon terro tapangghi bân Allah, dâ' remma. Iyâ mon terro tapangghi bân Allah, lagi maso' sowarghâ. Dâ' remma mon terro maso' sowarghâ, iyâ mayu' pong-pong è dhunnya. Falya'mal amalan shaliha. Mayu' alako kalakowan sè bhâghus. Kalakowan bhâghus iyâ bânnya', ghi. Bânnè abhâjâng malolo, termasuk ajilbab, akodhungan. Bhâghus ta' bhâghus? Iyâ bânnè kalakowan bhâghus, jârèya wajib jârèya. Okoran wajib, bânnè sunnat. Èngghi wajib. Dhâddhi kalakowan bhâghus bânnè bhâjâng malolo, terutama kalakowan bhâghus taat ka sè lakè. Jhâ' ngal-bângal. Bâdâ rèng porè bângal ka lakè nèka. Mara pajhujhur, bâdâ tadâ'? Na'udzubillah, bânnya' kok kèna. Bâdâ sè adhâbu ngresek robot. Ngara ghina ghudhângnga ngara. Sènga', Bi', jhâ' ngal-bângal ka lakèn, Bi'. Sampèyan, Bi', sowarghâna bâdâ è lakèn, Bi'. Artèna dâ' remma, pala taat ka sè lakè, lebur, senneng, èsto, la ghâmpang maso' sowarghâ, Bi'. Cè' mon ka sè lakè bângal, ka sè lakè adhâk-bhunta kapèsowan. Huh, makè maso' sowarghâ ghi' abit, Bi'. Na'udzubillah, Bi', jhâ' ngal-bângal èngghi, Bi'. Pata'at palebur ka sè lakè, tinggal makè sè lakè bâ'-jubâ', sambi mandhâ' lambâ'. Èngghi ta' èngghi? Èngghi pan sè bâ'-jubâ', iyâ pagghun lakè, makè la rèng-kerrèng. Sala kerrèng kadhâng bâto'an ta' odi bu-ambu. Sala bâto'an ghi' mengngè tengnga malem amon nyebudun mosèng. Hik, hok, èko. Bâdâ bunton. Arapa? Bâdâ sala lako takar mengngè. Maka ta' mengngè, jhâ' lèma kothak kaè kadhibi'in. Sadaman bhâkong. Allah, nèser ta' tèghâ. Bidhâ-bidhâ bâdâ mantan, pas ngambâ' ma' kaè asalaman. Ma' kaè teppa' ka engko', engko' pas nangès è matè. Arapa? Cing asalaman pas nga' tampelas tangan. Serak tèghâ. Buh, ma' pas nyoco jaduna. Arapa? Ijâ pa' kothak kaè kadhibi'in. Arapa? Jhâ' namana setak du kothak, ro. Ma' pas abâddhâ' neng lao'. Jhâ' abâddhâ' mayu sesuaiaghi bi' bhâdhânna jârèya. Apa polè bhâdhânna ca'-palèca'an jârèya pas namen lèma kothak. Èngghi ta' pas bunuh diri jârèya. Èngghi sesuaikan bi' kakowadhân. Mon sè alako karoghân abâ' bân binèna ana' sèttong. Mara tello kothak dâ' iyâ. Sè ta' patè lèbâr. Makè tello kothak mon sala nalan, wah. Èngghi bâgi pajhâ mengngè mangkana ka sapa? Duh, satèya osom panyakèt. Ma' ta' panyakèt, iyâ lèma kothak kadhibi'. Ta' kerrèng mengngè. Èngghi, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi adâ' sè nyama binè non ghellâ' non, ta' kerrèng petteng. Èngghi, padahal ko' nèser, padahal rèng binè rè asli jhâ' palako bhender. Èngghi, rèng binè nèka ta' langkong, Bi'. Bânnè kèng ngalem sampèyan ghulâ. Asli rèng binè nèka jhâ' palako sabâ' è maroma. Mèlè ghi' beddhâ' gincu. Ma'lè agincu adâ' beddhâ' è maroma ngormat sè lakè'. Mèlè ghi' kalambhi mon parlo, mèlè dhi' èssè sè ghus-bhâghus, ma'lè raddhin. Jhâ' palako. Abbhu, ghulâ makè rèng tobâi. Makè rèng porè, ghulâ yakin, ma' raddhin nyor-konyoran, ma'. Mellang è Jakarta, bintang film, ma' ta' raddhin. Jhâ' ta' èpalako. Beddhâ' rang-larang, kakanan man-nyaman. Adâ'. Bânnè karoghân raddhin nyor-konyoran polè. Èngghi, orèng porè, jhâ' pas alakon, pas tèmbhâng rajâ bi' tèmbhâng sè lakè'. Bilâ ngangan bhâko tèmbhâng sè binè' rajâ, ghi' petteng amonyè gludhuk èko. Ghi' bu-sebbu. Abbhu! Èngghi. Iyâ, mon ta' nyaman, jhâ' manglo sapa salang sè lakè'. Mè' palako. Coba jhâ' palako, poko beddhâ'in, kakanè sè nyaman, ma' ta' pas los nèng, alos konèng. Èngghi, ma' ta' pas lemmes dhâggi'. Sè lakè' alako sara, ghârâ. Bilâ ra ghârâ katemmo bi' pas lemmes, abbhu bâjâ èghârâs jârèya. Èngghi, èngghi. Ma' ta' padâ sara lako, sè binè' sara lako, sè lakè' sara lako, padâ kelas berat, yâ. Iyâ, berarti kan jâti bi' kana cema tempur itu. Èngghi lagi. Jadi, mon ta' nyaman, ta' puas, jhâ' manglo ka sapa, pas binè' ghighirèn, kakè binè' ta' nyaman, èko. Pas binè' sè ghighirèn, kakè ta' ro'om, iyâ mellang jhâ' palako. Palako. Coba, jhâ' palako. Èngghi, jhâ' palako, beddhâ'in, jhâmoèn. Bân arè mèlè ghi' jhâmo kalèyan singsang. Ma' ta' pas paraban bân arè. Èngghi, èngghi. Èngghi, jhâ' rèng lako bâdâ jhâmo tadâ'. Èngghi, èngghi. Lako bâdâ, apa? Apa? Jhâmo tadâ', lako rajâ. Pas nyamana dâremma. Èngghi, èngghi. Èngghi ta' toman mèlè kalèyan singsang. Palèng sataon sakalèyan. Kèng pola mèlè ngèdrup lèka jârèya. Èngghi, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi mon ta' nyaman, jhâ' tanglo, tè. Salang sampèyan mè' palako. Iyâ, ta' masalah lako, tè. Ta' masalah. Mon sè binè' padâ ridho, padâ sampèyan padâ ridho, la padâ kencengnga kabbhi, ta' masalah. Kèng mon ta' nyaman, jhâ' manglo ka sapa. Èngghi, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, tarètan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kiyaè, terrossaghi. Pasèra orèng binè' palèng bângal ka lakè? Ponapa sè apèsowan? Bânnè. Èterrossaghi. Bânnè. Pola sè mènta tellak ka sè lakè'? Bânnè. Iyâ, palèng termasuk bângal kèya. Palèng bângal kèya. Kèng ghi' bânnè, bânnè palèng bângal. Pola sè mènta tellak, termasuk bângal kèya. Kèng bânnè sè palèng bângal. Pasèra orèng binè' palèng bângal ka lakèn? Èkabâlâ. Èkabâlâ. Kèdingngaghi, maso'aghi ka atèna. Orèng binè' palèng bângal ka lakèn apabila rèng binè' selingkuh. Apa artèna selingkuh? Andi' lakè ghi' car-pacaran bân rèng lakè' laèn. Bâdâ tadâ' è alam dhunnya? Andi' lakè, andi' lakè ghi' car-pacaran bân rèng lakè' laèn, ghi' pon-telponan bân rèng lakè' laèn. Bâdâ tadâ' è alam dhunnya? Ta' caca'è polè ko', è alam dhunnya bâdâ tadâ'? Jârèya orèng binè' jahannam. Palèng bângal ka lakèn. Sabâb mon ètemmo bi' lakèn, potton atèn. Mon parlo bângal ngangka' arè', mon parlo bângal matè'èn orèng, tarètan. Gara-gara binè sè jahat, bisa matè'èn orèng sè lakè'. Èngghi ta' èngghi? Èngghi, tè. Sènga' jhâ' selingkuh, èngghi. Soal kèng bân arèna tokal biyasa, langgep biyasa, ta' èngghi. Lagi asapora polè. Kèng mon selingkuh, kè. Tekka' kè, jhâ' ala-pola, kè. Maka jârèya jhâ' sampè' pon-telponan bân rèng laèn, jhâ' sampè' car-pacaran. Jhâ' kajâ. Pagghun pacinta ka sè lakè' mon terro dhâddhi rèng salamet. Èngghi ta' èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Mon sambi tè, mon sambi tè. Rajin sampèyan tè. Sè din-raddhin makè ta' raddhin bâr-bâlibâr. Jhâ' bherri'in HP tè. Kecuali sè bâ'-jubâ' la berri' ghân duwâ'. Dhu sapa sè nelpona? Èngghi ta' èngghi? Kè mon sè din-raddhin otabâ bâr-bâlibâr jhâ' parèngè tè. Tako' è dâlem bâdâ ca' Inggris tè. I love you, Dek, èko. Na'udzubillahi min dzalik. Sènga', Ma'. Ongghuwân lakar, Ma'. Bahaya nèka, Ma'. Di-budina lakon malèka. Èngghi ta' èngghi? Bahaya, kadhâng sè lakè' ta' meddhâng, Ma'. Kadhâng tarètan sè lakè' sè meddhâng, Ma'. Kadhâng sè lakè' nas-manasin, kakè tako' yâ, Lè'. Engko' sè peddhâng, èpeddhâng ongghu bi' kakan kadhâng, Ma'. Bi' alè'. Na'udzubillahi min dzalik. Sènga', sènga', sè sèttong jârèya jhâuwi, jhâuwi. Soal kèng atokar la biyasa bân arè. Masalah pèssè, masalah sapè, masalah roma la biyasa. Asapora dhâggi' amaèn polè. Kèng mon sè sèttong jârèya la lojâ. Bahayana è dhunnya rajâ, ka Pangèran dhusana rajâ. Mon sampè' terjadi zina, ènyamaè zina muhsan, palèng rajâna dhusa salaènna kafir. Ajâ' ghâjâ', Kè. Palèng rajâna dhusa salaènna kafir zina muhsan. Andi' lakè, andi' binè ghi' azina. Èngghi ma' bân rèng laèn. Palèng rajâna dhusa nèka ma' ancaman berat bagi ma'. Apa polè zina muhsan, zina lancèng paraban la dhusa rajâ. Jâ' ghâjâ', Kè, ancaman berat, Kè, molaè di alam barzakh. Lè' ghuring bi' malaèkat, ma'. Èpadhâddhingna drum dâri naraka. Èngghi adrum naraka. Èsabâ' è dâlem drum, pas èapoyè polè bi' apoy naraka. Adâ', ma'. Nèka tahanan, buh, jâ' ghâjâ', Kè. Mènè tahanan Sampang nèka jâ' ghâjâ'. Tahanan barzakh. Na'udzubillah min dzalik. Serba dâri naraka, ma'. Èngghi ma' drum dâri naraka. Èsabâ' è dâlem, èsompet, èapoyè di bâbâ, paboy naraka. Èncan sabâgiyân ulama èghuring. Dhâddhi alam barzakh nèka ancaman berat nèka di urusan zina nèka. Èngghi ma' na'udzubillah, na'udzubillah. Mon bahas tentang zina nèka ma' lanjhâng, lanjhâng. Tinggal laèn kasempatan tèngghi. Tako' malem, ghulâ padâ kèya, ghulâ ghi' ngalèya ka Sumenep polana marèna. Ghulâ ta' kèra palèman, palèng dhâggi' yombhuna bilu ka tèmor, nyèprèn supir palèng. Èngghi, sè pentèng padâ salamet kabbhi tèngghi, Ma'. Na' poto ka bâbâ kabbhi. Èpadâ jhâuwâghi dâri cobâ. Terutama cobâ panèka, Ma', selingkuh, selingkuh. Bâdâ sè rajâ'ân polè bi' selingkuh, Ma'. Napa? Alèran sesat. Mon pas noro' alèran sesat matè, iyâ matè kafir. Èngghi, Ma'. Matè teppa'na noro' alèran sesat, Ma', lebbi bahaya katèmbhâng matè narkoba. Mon matè gara-gara narkoba, nyabu bânnya' ghâllu, kerrèng èssèna lèma matè, ta' matè kafir, Ma'. Coma matè asiyan, matè durhaka. Su'ul khatimah jhubâ' di-budi. Kèng mon matè noro' alèran sesat, matè murtad, matè kafir. Dhâddhi musibah palèng rajâ alèran sesat. Èngghi dhâddhi mon bâdâ orèng noro' alèran sesat, ètemmo pas temmo bânnya' pangèkot, perrangè. Perrangè. Ngèdhing. Pas bâdâ dârâ bul matek porè, ta' mo-temmo pas temmo bânnya' pangèkot sampè' 100. Dârâ ma? Patadâ'. Dârâ ma carana? Alos ghâllu, alos, alos, alos. Ta' bisa pakasar. Èngghi, èngghi. Bahaya alèran sesat nèka, Ma'. Bahaya. Èngghi, Ma', bi' ghulâ marè èpatè'è bulu buran. Sènga' jhânjhi kiamat jhâ' narèma Syiah polè. Satèya bulu buran tang ghâjâng bersè dâri Syiah. Sènga' engko' matora. Sènga' pola bâdâ Syiah jâng-kalènjâng dinna'. Tolong! Makè tampar sapèn kala', empèkot taman kotomanè. Èngghi, èngghi. Èngghi, Ma', siap rè tang ghâjâng. Siap, Kèyaè, siap. Èngghi, Ma'. Dhâddhi mangkèn rèng Syiah sè ta' tobhât, pas molèya ka tang ghâjâng majâng-kalènjâng. Jhâ' la-pola. Èngghi, Ma'. Alhamdulillah, rang ghâjâng bulu buran mangkèn bersè dâri Syiah. Alhamdulillah. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan sadhâjâ bân na' poto èparèngè dhâddhi orèng husnul khatimah. Moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala èraksa'a aghâma kaulâ bân sampèyan, aghâma Islam, moghâ-moghâ èraksa'a bi' Allah. Moghâ-moghâ kaulâ sareng ajunan apabila palèman ka ajunan Allah, mandhâr abhâkta Islam bân iman, mandhâr dhâddhi orèng husnul khatimah. Amin, Allahumma. Ya Rasulullah, salam. Noman kolla ajunan, ya Rasul. Salamun alaik ya rafi'asy syani wad daraji. Jhâ' ngaddu pangkat bân kasogiyan, tatapè iman dâ' ka Pangèran, ya Rasul. Salamun alaik ya rafi'asy syani wad daraji. Jhâ' ngaddu ghântheng bân kaangkowan, tatapè taqwa dâ' ka Pangèran, ya Rasulullah. Salamun alaik ya rafi'asy syani wad daraji. Sèyang malem ngarep dâ' Pangèran, dâ' jembhâr atè bân tatep iman, ya Rasul. Salamun alaik ya rafi'asy syani wad daraji. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Saka'dinto pamator korang lebbina, kacangkolangan, katoppalan, abdhina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim, siratil anbiya wal mursalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan aw matrudan aw mahruma. Allahumma afina wa'fu anna, wa ala ta'atika wa syukrika a'inna, wa alal islami wal imani tawaffana, wa anta radin anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma allif bainal arusaini, ya Allah, kama allafta baina Sayyidina Adam wa Hawa, wa kama allafta baina Sayyidina Yusuf wa Zulaikha, wa kama allafta baina nabiyyika Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra wa Aisyah ar-Ridha wa sa'iri azwajihi ummahatil mu'minin, wa kama allafta baina qulubil ansar wal muhajirin hatta sarat qulubuhum qalban wahidah. Wa kama allafta baina Sayyidina Ibrahim alaihissalam wa zaujatihil karimah Sayyidah Sarah wa Sayyidah Hajar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah.